Ad ken-awiɣ s tteswira-yakini ara d-twalim tikkelt-akini ɣer tama n Bugni Geɣran, spécialement ar taddart n At Rgan i d-yezgan ɣef leɛli n 1200 lmitrat di Ǧerǧer, anda fetḥen ussan-akini annar n ddabex uḍar icebḥen, surtout imi d-yezga akka deg umekwan-akini n Ǧerǧer i nḥemmel akkit. Donc xedmen dihina, donc tella-d tulya n unnar-akini n ddabex uḍar dihina di Ǧerǧer ɛlayen, At Rgan, sennig Bugni Geɣran. Rziɣ yiwen ubrid am dinna, ɛlayet lḥal dinna, semmeḍ lḥal, u yekkat udfel dinna, mi sɛan lestad, muqel tura, lestad, Allah ibarek, yelha. Zemren ad xedmen des tournois, zemren ad ssalin, mu sɛan ara akkagi, yiwet n terbaɛt n Bugni, n At Rgan, neɣ Bugni Geɣran, ttabaɛen Agni Geɣran, taddart n Sliman Ɛezzam, bien sûr. Voilà, donc, yecbeḥ umkan-akini, anda i llin annar-akini, muqlet kan amek iqeɛɛed deg umkan-akini. Ssawḍen, fetḥen-t ussan-akini, ḥeḍrent-d les autorités, lmir akked wiyaḍ akkit, wid i d-iɛawnen akkit. Voilà, ad sen-nini mebruk fell-awen annar-akini. Ncallah ad aɣ-id-tessufɣem des champions ara yetturaren di la JSK, pourquoi pas. Voilà, tanemmirt.